Nyob zoo os, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, cov niam cov txiv thiab ib tsoom me nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus nawb. Tam sim no ces tsaus ntuj lawm ces tej me toj roob hauv pes los ntxoov ntxoo ntab tag lawm ces no nws ntsuab zoo nkauj kawg li ces kuv lam thaij thaij tej me toj roob hauv pes ntawm peb ib ncig vaj tse no rau nej sawv daws saib nawb. Niaj hnub thaij tej tog vaj tog tsev rau nej saib xwb los nej tsis xav li cas rau peb thiab nawb ib tsoom phooj ywg nawb. Ntawm no khawb tim no ces yog lawv yuav tuaj mus khawb av ua tsev rau pej xeem nyob puag xyoo 2018 ntawd ces dej nag loj loj ces pej xeem tsev pob pob ua yoog ua yaig lawm na. Ces no xyoo no lawv mam li tuaj khawb tab sis lawv khawb tau ob lub hlis ntau lawm tab mas tsis tau laib thiab na. Ces lawv mus noj tsiab tag lawm ces ntshe yuav dhau tsiab lawv mam rov qab tuaj khawb thiab. Ces tim no yog cov tsev kawm ntawv na. Tsaus ntuj lawm toj roob hauv pes ntsuab xiab no, kho siab kawg nkaus thiab ib tsoom phooj ywg na. Ntawm no ces yog peb lub tsev na, yog peb lub tsev. Peb nyob tsev ua yoog ua yaig li no xwb na. Lub no ces yog lub tsev loj, ho lub tom no ces yog lub tsev ua mov na. Lub tsev ua mov ces tsev ua mov twb paig tag li no lawm na. Lub tsev ua mov twb pob tag li no, twb vau tag li no lawm. Tab sis peb lam nyob na, peb lub tsev no ces xyoo 2018 ko ces twb pob tag tu tag rau qab vaj tsib taug tej los tu tag qis tag lawm na. Tam sim no seb thiaj los txhub av rau ntawm peb tog tsev no. Tab sis lub tsev no ces peb lam nyob xwb, peb thaiv thaiv cov vuas vov tsev rau hauv es peb lam nyob xwb ho. Ntuj nag ces peb tsis tau luag nyob li lawm na. No Suav thiaj los khawb av los lawv thauj av los laub rau ntawm peb tog tsev ib ncig no. Cov av no ces nws pob tag lawm na. Pob tag lawm ces lawv los txhub av rau es kom ho tiaj es peb zoo cog zaub nyuj rau xwb ho. Hauv ces cov av uas yeej los nyob hauv ces yeej tu tag lawm na. Tu tag lawm ces lawv thiaj li los txhub av rau, lam txhub txhub kom tiaj es peb zoo cog zaub nyuj tej kom rau xwb ho tsis zoo ua dab tsi lawm. Koj ua vaj ua tsev rau los yeej tsis tau luag nyob lawm na, vim rau qhov tias nws pob tag lawm ne. Ces ua tsis tau dab tsi lawm ces lam txhub txhub li no es cog cog zaub nyuj qho ntsis qho ntsis rau xwb. Los tim tej no tsaus ntuj lawm ces kuj pom hav zoov ntsuab xwb xiab li no thiab na Hmoob na. Kho siab kawg nkaus na. Peb Hmoob ces nyob npab npab nauj li no na. Ntxhab ntxhab kawg nkaus li no. Nyob ib yig pem roob ib yig nram hav ces peb nyob lub teb chaws no ntxhab ntxhab ces nyob ib yig ib qho li no xwb na. Tsaus ntuj lawm ces pom tsis zoo tab sis yog tsaus ntuj ces koj thaij laib cov hav zoov ntsuab ntsuab zoo zoo nkauj li no na. Tab mas twb tsaus ntuj ntawm tam sim no twb yog 5 moos ntau lawm na. Es tsis thaij los tsis muaj dab tsi, coj los tso rau hauv YouTube lawm ces lam thaij thaij tej niag ua daug li no tso hauv los vam thiab cia siab tias kuv ib tsoom phooj ywg nej yuav tsis xav li cas rau kuv thiab na. Puag tim lub tsev kawm ntawv ntsuab ntsuab no ces Hmoob tab tom ziab tauj na. Ob peb hnub no ces lawv mus txiav txiav tauj ces lawv laib tauj ntau ntau, lawv coj los ziab puv tag rau nram no lawm na. Kuv ces kuv tsis muaj tus zov me nyuam ces kuv nyob li nyob xwb na, ces kuv twb mus txiav tsis laib ib hnub tauj li. Ces xyoo no kuv thiaj npaj tsis tau ib yam dab tsi los npaj rau kuv cov me nyuam noj tsiab li na. Nyob ua qhov kwj qhov hav li no xwb es. Ntawm peb qaum tsev ko pem no los yog xyoo uas tu tu toj pob, tu nrho ib kab toj pob loj pem na, los ti nkaus rau nram lub luag nplej no, tab sis los txog ntawd ces ho los nres ntawd lawm ces thiaj los tsis txog nram peb lub tsev no. Txaus txaus ntshai kawg li. Tam sim no ces peb lam nyob li no, yog tias ntuj los los nag pes ces cov txiv neej tsis nyob tsev ces peb cov niam tub xwb ces peb khiav mus pw puag tim tsev kawm ntawv xwb na, ho peb tus tsis tau luag pw hauv tsev na. Vim rau qhov tias ntawm peb lub tsev ces qab vaj tsib taug tej los yeej tu tag lawm ces tsev kuj vau, lub tsev mov ces twb yuav vau ces peb txheem txheem lawm xwb. Ces tshuav lub tsev loj hauv tsev los nws yeej tu lawm thiab tab sis nws tseem tu me ces peb lam nyob tau ob peb xyoos tas li no. Es tej zaum uas yuav xyoo no txog lub sij uas yuav mus ua teb ces tej zaum lawv khawb tau ces yuav tshem tsev mus ua lwm qhov thiab. Tab sis lub neej no txom nyem kawg nkaus, xyov yuav ua cas ua thiaj ua tau ib lub tsev nyob ib tsoom phooj ywg. Peb ua neej nyob mas thiaj li txawj txom nyem txawj pluag li na. Hav zoov ntsuab xiab os, twb yuav txog 30 lawm thiab.